Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi rŭng răng kơnuk kơna Yuan hăng kơnuk kơna čar tač rơngiao, laih dơ̆ng wơ̆t anih Yuan čar Trung Quốc. Yua anŭn ta ƀuh lĕ mơ̆ng lŏn ala anai Trung Quốc lĕ jing mơnuih Yuan iâu kẻ thù nước Mỹ. Samơ̆ Trung Quốc hlâo tơ ñu ƀuh laih kơ ñu ƀu dưi ngă ôh kơ nước Mỹ hiư̆m pă, ñu kiăng lĕ hrŏm kơ ñu, ƀuh kơ ñu ƀu dưi lŏn čar pơkŏn kiăng tui. Mơ̆ng anŭn lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu lĕ anai, Việt Nam bắt tay Trung Quốc khiến ông Trump tức giận. Anŭn ta ƀuh ông Trump yua hơget lĕ tổng thống Mỹ ñu hil kơ Việt Nam. Việt Nam lĕ ñu ƀu dưi ôh, ñu dŏ hơgah, tơdah ñu dŏ tŏng yŏng či ñu djai tui yơh. Hơgah ñu rơkâo kiăng, rơkâo tơlơi tlaih čun ră lĕ nao rai kơ bruă kơ tơlơi ding jia anai. Pơdua kơ tơlơi ñu kiăng pih ƀơ̆ng sĭ mlĕ mŭt tơma nao kơ Trung Quốc kiăng hmâo tơlơi hơdip krăp rai. Anŭn anai Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu thâo dŏ kơ dih, ƀôdah dŏ kơ dih ôh. Ñu ƀuăn khŏn, ñu čơpăn Trung Quốc hă ƀôdah pal Mi. Anŭn tơ kơmơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi video hăng tơlơi lĕ anai, mĕt wa. Ƀuh kơ tơlơi hơdră, hiư̆m pă kơ ñu pơhiăp. Anai. Cuộc gọi bất ngờ giữa Tổng thống Trump và Tổng bí thư Tô Lâm, một sự kiện quan trọng khác đã khiến giới phân tích quốc tế xôn xao. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, lần đầu tiên sau nhiều năm, đã chính thức đến thăm Việt Nam. Chuyến thăm chỉ kéo dài chưa đầy 36 tiếng, nhưng kết quả lại bùng nổ như một thông điệp chính trị mạnh mẽ gửi đến cả Washington lẫn Bắc Kinh. Tại Hà Nội, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lễ ký kết 45 văn bản hợp tác, nhiều nhất trong một chuyến thăm song phương giữa Việt Nam và Trung Quốc từ trước đến nay. Các lĩnh vực hợp tác trải dài, từ phát triển hạ tầng đường sắt, công nghệ và chuỗi cung ứng, cho đến tuần tra hàng hải, bảo vệ môi trường và giao lưu quốc phòng. Trong số này, đáng chú ý là thỏa thuận xây dựng tuyến đường sắt Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, kết nối trực tiếp Việt Nam với chiến lược vành đai và con đường của Trung Quốc. Ngoài ra, Bắc Kinh còn cam kết mở rộng nhập khẩu nông sản Việt Nam, hỗ trợ thông quan nhanh tại các cửa khẩu và đẩy mạnh dòng vốn đầu tư vào khu vực phía Bắc. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, kơ tơlơi Bắc Kinh, kơ tơlơi ƀuăn krơ̆ng hăng lŏn čar Việt Nam kiăng sĭ dram gơnam ƀuh laih dơ̆ng kra jơlan kiăng tañ laih dơ̆ng gơ̆t dram gơnam Trung Quốc djru đào tạo kơ ñu. Anŭn ta ƀuh phương hướng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng ană ƀuôn sang Việt Nam hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip, laih hiư̆m ƀai mơneč Cộng sản kơ ñu kiăng mă bruă brơi dua gah. Tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ta ƀuh lĕ ñu kiăng kơ thâo ƀơ̆ng đôč, ñu ƀu thâo nao hại nao lợi kơ ñu pô. Yua anŭn đặc biệt nước Mỹ hơnai lĕ hlâo či kơ mŭt nước Mỹ hợp tác thương mại tự do lĕ hiư̆m pă ñu khŏm pơtlưh Trung Quốc, ñu khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc, lĕ ñu tơpăn Mỹ, lĕ ñu kơ tŭ kơjăp. Yua phương hướng anai yơh rơnŭk Nguyễn Phú Trọng ñu rơ̆ hơdip hlâo dih. Chịu mất nước, không bao giờ chịu mất đảng. Tơdah yua hơget ñu pơhiăp anŭn, yua hơdip thŭn rĭm blan. Ñu hơdip rơnŭk tơlơi bao cấp dih, tơlơi blah ngă dih, ñu hơdip Trung Quốc sel đôč djru tơ ñu. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu kiăng lui Trung Quốc kơ tơlơi mơ̆n. Anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi ñu mă bruă ră anai lĕ ñu kiăng pal Mi tui ta lăng, kiăng ta khía cạnh Yuan lĕ pơhiăp Yuan khía cạnh hơnai ta Trung Quốc hăng ñu yơh, kơ tơlơi tŏng ten. Pơ kơ Mi lĕ ñu lợi dụng đôč, kơ tơlơi yua cầu treo đôč či, ƀu hmâo chính thức ôh. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi yơh lĕ Tổng thống Trump lĕ ñu ƀuh hơdră anai. Anŭn hlâo dih Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơ tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đĭ piar tơlơi sĭ mlĕ anai hiư̆m ƀai ta ƀuh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă tơlơi video tơlơi yơh lĕ anai. Phân tích chuyên gia trong nước, ngoài nước này. Điều đáng nói là, tất cả những diễn biến này xảy ra chỉ vài ngày sau khi Hoa Kỳ áp mức thuế 46% lên hàng hóa Việt Nam, khiến nhiều người cho rằng Bắc Kinh đang giang tay hỗ trợ Hà Nội vượt bão thương mại. Trong bài phát biểu chính thức tại Hà Nội, Chủ tịch Tập Cận Bình nói một câu được truyền thông Trung Quốc in đậm trên trang nhất: "Hai nước đang đứng trước một bước ngoặt lịch sử và cần cùng nắm tay tiến lên." Dư luận quốc tế hiểu rõ ý nghĩa của thông điệp này. Đó là lời mời Việt Nam ngả về phía Đông, trong bối cảnh Hoa Kỳ đang gia tăng áp lực thương mại và kéo đồng minh trong khu vực về một trục riêng. Nhưng Việt Nam thì sao? Việt Nam đang lựa chọn một con đường rất khó, đó là đi dây giữa hai siêu cường. Một mặt, vẫn duy trì đối thoại với Mỹ, mong muốn đàm phán lại các mức thuế, mặt khác, tăng tốc hợp tác mềm với Trung Quốc để không bị cô lập trên bàn cờ khu vực. Ih ƀuh yơh. Sa gah ñu kiăng tơlơi đàm phán hăng Hoa Kỳ kơ tơlơi pơtrŭn nua kơ tơlơi tuh jia anai. Pơ sa gah kiăng sĭ mlĕ mă tơngan hăng Trung Quốc tơlơi sĭ mlĕ dram gơnam kơ đĭ piar. Anŭn ta ƀuh dua anai lĕ ñu ƀu kơtư̆ ôh tŏng yŏng hiư̆m pă. Ñu huĭ ñu dŏ tŏng yŏng huĭ tơ kơ anai. Ƀu thâo ƀu thâo huĭ ñu djai hĭ. Yua anŭn tơkiă tơlơi hơdră tơdah ñu chọn phương thức kơ tơlơi bỏ Trung Quốc theo Mỹ hoặc bỏ Mỹ theo Trung Quốc. Tơlơi anŭn lĕ ñu thiệt hại kơ ñu pô. Tơdah ñu ngă tơlơi anŭn chỉ có thể mất đảng, mất nước. Pơ tơdah ñu theo Mỹ, có thể ñu mất đảng thì còn nước, anai yơh. Pơ tơdah ñu theo Trung Quốc, còn đảng mất nước. Anŭn yơh dua gah anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Anai phương hướng ñu bài toán ñu hơnai lĕ ta lĕ ka ƀu thâo giải ôh. Brơi hòa hợp ñu kiăng hòa hợp abih bang, Trung Quốc ñu kiăng nao mơ̆n, Mỹ ñu kiăng nao mơ̆n, ñu ƀu thâo lui ôh jing. Yua anŭn hơdră tơlơi anai tui Tổng thống Donald Trump hiư̆m pă, ñu tơdu mơ̆n, ñu hmâo tơdu ôh. Tổng thống Trump lĕ ñu nao mơ̆ng tơlơi phiăn luật quốc tế, laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn hlơi kiăng mŭt čar ñu lĕ kiăng đĭ yar, kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng lĕ anai dih ñu khŏm lui hĭ sa gah lŏn čar ƀơi Mi ñu ƀu kiăng či kiăng ƀu. Yua čar Mi lĕ mơ̆ng thế giới anai ih ƀuh kơ tơdang ñu hil kơ Trung Quốc. Tơlơi dăp čip bản quyền, laih dơ̆ng tơlơi tranh dar, tơlơi Mi lĕ, tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi prăk mơ̆ng Mi lĕ, Trung Quốc. Dram gơnam mơ̆ng Mi ñu biă kơ lĕ, đào tạo kơ sat kơna sang ñu, ñu lĕ gơnam Trung Quốc, ƀu djơ̆ gơnam ñu. Tŏ mơnŭn kơ Mi ñu hil wơ̆t, ñu yua công ty TikTok, laih dơ̆ng công ty WeChat, lĕ lu công ty pơkŏn đơi hiư̆m pă, ñu lợi dụng kơ nước Mi. Yua anŭn nước Mi ñu rà soát lĕ abih bang mơ̆ng tơlơi hrăm ar, mơ̆ng máy móc, lĕ mơ̆ng vốn đầu tư anai dih lĕ jing lu Trung Quốc. Yua nước Mi jing kơ anŏ hma ñu pih ƀơ̆ng đôč či. Yua anŭn Mi lĕ ñu hil ƀuh ñu tăng thuế. Mơ̆ng tăng thuế Trung Quốc hơngah mơ̆ lĕ mơ̆ng anŭn kơ ñu pă. Ta ƀuh kơ tơlơi ñu hil jing kẻ thù. Kẻ thù kơ tơlơi ƀu kiăng ôh, kơ tơlơi či kiăng Trung Quốc dơ̆ng. Tơdah Trung Quốc khăng khăng ñu ngă anŭn lĕ ñu či mlưh. Có thể ñu cấm vận dua dơ̆ng tơlơi nao kơ tơlơi hlơr blah ngă. Anŭn blah. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng tơlơi ñu tlĕ biă Việt Nam hăng Trung Quốc laih dơ̆ng Hoa Kỳ. Tlâo čô anai, hiư̆m pă ƀơi ñu kiăng păn. Bơni ƀuôn sang, ih sem lăng biă tơlơi video. Tờ Nhân dân Nhật Báo, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc, khẳng định rằng Việt Nam và Trung Quốc đã bước sang một giai đoạn mới của quan hệ chiến lược toàn diện. Chính điều này đã khiến giới quan sát tại Washington giật mình. Trên Fox News, một số bình luận viên có thiện cảm với ông Trump thì cho rằng Việt Nam đang bắt tay chiến lược với Trung Quốc, nhưng vẫn cố duy trì quan hệ nồng ấm với Mỹ. Đây là nước đi khôn khéo, nhưng có thể khiến ông Trump không hài lòng. Thêm vào đó, giới phân tích nhận định rằng Trung Quốc đang phá thế bao vây thương mại của Hoa Kỳ thông qua việc tranh thủ các nước láng giềng như Việt Nam, nơi vẫn đang thu hút đầu tư từ cả hai phía. Một số thỏa thuận lần này, như hợp tác an ninh mạng, chia sẻ dữ liệu hải quan và tuần tra hàng hải, có thể được xem là tín hiệu khiến Washington phải tính toán lại. Dù vậy, Việt Nam vẫn thể hiện rõ quan điểm, sẵn sàng hợp tác với cả hai siêu cường, miễn là các bên tôn trọng độc lập và lợi ích chiến lược của Việt Nam. Vấn đề lúc này là, liệu chính quyền Tổng thống Trump sẽ chấp nhận một Việt Nam trung lập linh hoạt, hay sẽ coi đó là dấu hiệu cần phải gia tăng sức ép thuế quan? Ngay sau chuyến thăm bất ngờ của Chủ tịch Tập Cận Bình đến Hà Nội, một điều không ai còn nghi ngờ nữa, Tổng thống Trump đã nổi giận. Trong một buổi họp báo tại Nhà Trắng, khi được hỏi về phản ứng của ông trước các thỏa thuận vừa ký giữa Việt Nam và Trung Quốc, ông Trump chỉ nói đúng một câu, đầy ẩn ý và gay gắt: "Họ đang chơi xỏ nước Mỹ." Giới truyền thông Mỹ hiểu rằng, câu nói này không chỉ nhắm vào Trung Quốc, mà còn là một lời nhắc đầy cảnh báo gửi đến Việt Nam. Bởi chỉ vài ngày trước đó, ông Trump đã đích thân gọi điện cho Tổng Bí thư Tô Lâm và đề xuất một hướng đi mới cho quan hệ hai nước, bao gồm việc đàm phán lại chính sách thuế, tái khởi động đối thoại an ninh và thậm chí là mở cửa một hiệp định thương mại mới với Việt Nam. Vậy nhưng, ngay sau cuộc gọi ấy, Việt Nam không phản hồi gì trước công chúng, mà lại tiếp đón Chủ tịch Trung Quốc với nghi thức cao nhất, bắn 21 loạt đại bác, thảm đỏ, đội danh dự và lễ ký kết kéo dài gần 2 giờ. Đối với ông Trump, đây là điều khó có thể chấp nhận, vì trong cách nhìn của ông, ngoại giao là đàm phán, là giao dịch và là sự đáp lại tương xứng giữa hai bên. Trên đài Fox News, các cố vấn thân cận của ông Trump cho rằng Việt Nam vừa đánh mất một cơ hội chiến lược lớn để trở thành đối tác then chốt của Mỹ trong chuỗi cung ứng mới tại châu Á, một chuỗi cung ứng được thiết kế để giảm sự lệ thuộc vào Trung Quốc. Ông Michael Pompeo, cựu ngoại trưởng dưới thời Trump, cũng lên tiếng. Ông cho rằng Việt Nam đang tự đặt mình vào thế rủi ro khi tưởng có thể đi giữa hai dòng nước mà không bị ướt áo. Tờ Wall Street Journal thì viết, Trump không thích sự mập mờ. Nếu bạn đứng giữa, ông ấy sẽ coi bạn là đang đứng về phía bên kia. Yua ih ƀuh laih kơ tơlơi ră ruai anai, Tổng thống Donald Trump lĕ ƀu kiăng ôh mập mờ. Tơdah hiư̆m ƀơi lĕ ñu či lăng kơ tơlơi Trung Quốc, ñu kơnơ̆ng Việt Nam ñu kơ mă tơngan Trung Quốc đôč, ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hiư̆m pă ñu kiăng tơlơi mềm dẻo dua gah. Anŭn ta ƀuh hơdră abih bang bruă hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ng Tổng thống Donald Trump hmâo hiăp hăng Tô Lâm, lĕ kiăng giải tỏa kơ tơlơi kinh tế, giải thị trường anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng kiaŏ mơ̆ng anŭn tŭm hrơi đôč, lĕ tơ̆ng hmâo ñu tŭ jum mơnuih Trung Quốc, Tập Cận Bình, nao mŭt tơma čar ñu kơ tơlơi sĭ mlĕ prăp met tơlơi yet lĕ anai. Tui hmư̆ pơ Tổng thống Donald Trump hiư̆m pă ñu lăng nước Việt Nam chỉ có lợi dụng nước Mỹ đôč. Yua anŭn hơdră tơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Tui đặc biệt kơ Tổng thống Trump lĕ ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu dơ̆ng tah. Tŏ mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu khăng kơ rơkâo tơ anai. Yua kơ Việt Nam ñu thâo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu lợi dụng nước Mỹ, tŏ mơ̆ng thŭn 2001 lĕ truh ră anai nanao. Rơnŭk thời Clinton, laih dơ̆ng truh rơnŭk Obama, laih truh rơnŭk Joe Biden, mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi ñu plư nanao. Anŭn mơ̆ tơlơi čun rơnŭk bơni abih bang ƀing ƀôn sang ih sem lăng tơlơi video grăp hrơi mông, tơlơi pơhing phrâo, bơni ƀôn sang kơ ƀing.